byenveni pour topik konversasyon pour ozordi bomaten. Parey mon ti dir, mon annan de zenn garson, annefe trwa ki pe vini pour vin koz avek nou en pti pe lo en proze ki zot in aplike, zot in apply avek SeyCCAT, e parey nou tou nou konnen, i annan bann diferan proze pour lanvironnman ki SeyCCAT i sponsor, i promouvwar atraver bann grant. E se sa ki ozordi nou pou koz en pti pe lo la. E ozordi i apel Ocean Cleanup Project, e mon annan gran plezir pour entrodwir zot avek mon de envite, mon premye de envite, mon pou dir, mon premye de envite. Me par kont, pour ou ki enterese pour form par nou konversasyon, nou tou ankouraz ou pour partisipe dan nou konversasyon, BZS 251 01 70. E osi ou kapab form par par telefonn, ou kapab donn en pti call lo 428 97 64. Sa i nou bann nimero ki ou kapab call pour donn nou sa, ou komanter, ou sizesyon, ou sinon menm ou bann diferan keksoz ki ou anvi dir nou pour form par nou konversasyon lo topik konversasyon. So, pour ozordi bomaten, mon annan gran plezir pour envit nou de envite ki ozordi nou pou koz avek zot pour sa bomaten, e mon annan gran plezir pour entrodwir Marcus Scott pour bomaten. Marcus, bonjour, comment ça va? Bonjour Sylvie, bonjour à tous ki a lekout. En plezir pour lev zot en pti pe bomaten, granmaten ozordi, Marcus, en? Oh yes. Nou osi annan Dominique, Dominique Telemon, bonjour, comment ça va, Dominique? Oh, moi c'est bien, merci. Me selman, konman bann dimoun lo bato, zot abitye lev boner zot, non? Bien sûr, bien sûr. Pa tro en problenm. OK, all right. So nou deroule, parey mon dir, proze li menm li, i apel Ocean Cleanup Project. Mon pa konnen lekel pou konmans premye, nou ti bi, ba yon di bi deor la, en? Nou konmans avek Marcus. Marcus, nou konmans la. Ocean Cleanup Project, kwa sa vreman sa proze? Yes, sa proze in konmans dan nou parkour travay way back, 15 an, dan nou laliny, mwan, Dominique, Mervyn ek bann lezot lekipaz. E nou'n toultan fasinen avek delo sale, e nou'n toultan pe tire. E ozordi nou'n deside, depi since 2019, pour nou kapab met en proze devan pour sey rann en pe, tir en pe sa ki pa sipoze dan delo. OK. E prezerv nou delo pour bann zanfan ki pe monte demen. E Marcus, ou karyer, annou konmans en pti pe, Marcus, ou ne, grandi, ki distrik ou sorti, Marcus? Yes, mon ne, grandi Beau Vallon. Wi. Mon lekol Beau Vallon, mon pas primer, La Crèche primer e segonder. Apre mon transfer Mont Fleuri. Wi. E Mont Fleuri, apre mon al fer mon studies konman elektronik, ITC, mon fer en an. Apre mon move Maritime pour fer 3 an. E la ki sa lanmour pour delo sale, mon kapab dir, in konmanse. E tou sa. E pa'n zanmen vire. Konmsi pa'n zanmen look back, konmsi koze. Pa'n zanmen look back. Enteresan pour vwar, Dominique, ou osi ou menm parey, ou ki distrik, Dominique, lekel Dominique, annou konmans koumsa? Dominique, well, mwan zenn garson ki'n toultan antouzyas avek delo sale. OK. Vreman pour konmanse, mon Dominique Telemon, pour bann ki pa konn mwan, ne, grandi Maldiv, ki trouve dan distrik Anse Etoile. Wi. Mon lekol Anse Etoile menm, apre mon transfer English River pour al segonder. Apre sa, mon al fer mechanical engineering, ITC. Me selman sa i pa ti vreman mon leker, akoz a sa letan lekol Maritime ti pran zis 25 etidyan. Wi. So mon pa ti enn ladan. E apre ki mon graduate, mon lo mon menm, mon rekonmans zero. Mon al travay dive center. Konman, mon ti fer tou, mon kapab dir, mon ti aprann fer tou keksoz, ranpli boutey, e bann marmay ki ti travay laba, zot ti konmans montre mon mannyer pour anmenn bato, e la tou in konmanse lanmour pour plonze in konmanse. Mon fer 3 an, 3 an edmi, mon kapab dir, avek dive center. Apre pour dernyen 15 an, mon pe fer commercial diving, anmas baba. So, zot toulede, nou, to a certain extent, nou pou dir bann divers. Yes. E sa lanmour lanmer, e pour zot, i pa zis en lanmour lanmer, i donn zot tou konmsi koze, en, Mervyn? Yes, in vin en pasyon akoz, parey letan mon Maritime, nou'n al aprann plonze kot diving center e Do i enn sa dimoun ki'n la dan mon kote pour teach mon diving. E in en plezir pour ozordi ki nou war nou travay pour 15 an e nou'n kapab kontribye pour ede avek lekonomi pei e osi ozordi nou pe ede pour kapab anmenn en sansibilizasyon avek sa proze pour kapab kontinyen rann en kou losean pour nou kapab get it back right. E i enportan sa, Marcus, en? Yes, definitely. Petet ou ki en dimoun ki pe travay dan lanmer, parey ou dir zot fer biznes Barbara, e la an se moman nou vwar kote i annan en serten bann restriksyon ki'n ganny mete resaman pour redwir en pti pe komersyal Barbara. Koman sa pe afekte zot vreman? Well, parey lo kote afekte, i parey sezon, i ti'n konmans par sezon, e parey avan nou ti pe lapes vast, e nou ti kapab anmenn nenport ki kont ki nou kapab. E apre ki sa kota in vin an fors, e la menm ler kot nou'n deside, nou konman en lekip, atraver Mervin e Dominique, e bokou led ki nou'n gannyen, nou ouver lasosyasyon pour ede, nou pa'n pran li konman en keksoz negativ, e nou'n ede pour nou kapab sey amann serten keksoz konmsi ek SFA, an kolaborasyon ek zot, pour nou kapab ede ek sa lapes soutenab. E plizyer letan nou'n seye, parey mon'n dir, par 15 an, atraver 15 an, nou'n ansanm ek kanmarad pour kapab met sa lespri pour ozordi met sa proze an fors ki ou war nou la ozordi pe sey fer en sanzman dan nou lavi. Ou'n mansyonn, eskiz mwan pour antre en pti pe dan sa enn topik, ou'n mansyonn en pti pe lo kota ki ganny mete pour Barbara. Savedir ki ou pe dir mwan la, zot in fini meet zot kota, e zot nepli kapab lapes, ou sinon, konbyen limit i donnen sa kota la? Well, parey depi 2017, ti mete an fors an Zanvye 2017, e ti en trial pour sa lannen, kota i ti ganny donnen, i annan 16,400 Barbara, e i ganny divided, i annan trwa species ki nou sipoze pe lapes, e i annan lezot species ki nou'n cut down lo la, ki pour ede pour zot kapab fer sa travay en pe pli byen ki letan nou pa pe anmas zot. E i annan pentad, kokosye blan avek sanpye ki nou pe eksplwate la. E sa kota in afekte nou dan en fason kot nou war nou pe fini sa kota dan 3 mwan. E sezon i ouver pour 8 mwan. E la menm la kot sa kouraz parey sa proze konmsi in vini dan nou, konmsi pour nou, let's go forward, like, let's give it back to the ocean. Si nou pou war nou pe travay pour 3 mwan e nou kapab rann en pe pandan sa 5 mwan ki instead ki nou pou asize, nou kapab give it back to the ocean. Clean up, Ocean Clean Up Project, parey dir, zot pe basically tir bann salte dan lanmer. Annou koz en pti pe lo larealite. Annefe, nou annan bann video ki le trwa zenn om in anmennen, Mervin, Marcus avek Dominique in anmennen, kot en pti pe zot parkour anba lanmer, pour montre en pti pe zot travay ki zot pe fer, zot proze ki zot pe fer. E zisteman, parey zot vwar, nou la, si mon pa tronpe, Dominique, sa enn ki pe montre nou la, pe montre nou en pti pe zot plonze, zot travay ki zot pe fer anba lanmer. Et realistik, annou koz fran. Nou konnen bokou dimoun i al lo lans, nou fer piknik, nou anmenn nou ta komisyon, nou barbecue, nou whatever, me apre ler pour ale, nou kit tou keksoz lo lans, mare i monte, i anmase, mare i desann, i anmenn dan lanmer. Et onnet, ki kantite dega i annan anba lanmer? OK, ler nou get delo sale. Dominique ki pran sa, OK. Nou war, nou debout, nou get delo sale, be nou panse ki delo i prop. Me le pwen ler ou konmans plonze, sirtou parey lo reef, bann landrwa ki annan koray, ki pou atrap keksoz, anpes keksoz antre, ouswa anpes sorti. Lo brizan, sa parey nou pe koze la, en? Wi, se sa, i vin parey, sort of parey en paste. Wi. E la pour war kantite sal delo i sal. I annan bann salte ki vreman ou kapab zistifye. Wi. Ler mon pe dir zistifye, pa pe dir ki nou pe bezwen defann. Wi. Ou konpran, parey si ou war laliny. Me Dominique. Nou konnen sa pour peser, laliny lapes. Si nou war parey en lank avek son lakord, nou konnen sa en peser, i en peser, li, si in pri, i pa'n kapab in zis larg lanmenm dan delo. Me letan ou konmans war sopin lalkol, ou konmans war larou, ou konmans war batri loto, ou konmans war bann vye bout cooker. La ki prezan ou pe, i fer ou mazinen konmsi, like, parfwa i annan dimoun ki vin on purpose, zot zis zet sa bann keksoz. Akoz sa bann keksoz li menm pa bann keksoz ki flote. Eski i annan persepsyon ki ler nou zet dan lanmer, nou pa pe war li, i OK, nou'n fini sort out nou problenm? Well, mon kapab dir i annan dimoun i pran sa konman en keksoz as it's, i OK. Me mwan, pour mwan, konman en maren, e kot mon pe ganny sa lavi avek delo sale, mon war li konman en keksoz ki mal. E mon krwar Seselwa e piblik, e I'm sending a message across the world ki it's time for us to take our responsibilities. E nou dwatet serye, parey ou pe dir, konmsi met sa kouraz dan nou, e annou met sa responsabilite devan ki nou pa kapab zis zet salte anba en aveni. Mon annan en kestyon pour demann ou lo kote salte sirtou, nou'n vwar, parey, anefe, bann proze ki'n ganny arive Aldabra, kot nou'n vwar bokou bann, mon konnen Aldabra i pli lwen, nou'n vwar bokou bann salte ki sorti deor, ki'n derive ziska isi Sesel, in antre dan nou lanmer, e dezole, prezan, we are at the receiving end of the rubbish, parey nou dir. Eski zot pas atraver bann tel sitiasyon kot zot pe war bann keksoz ki petet annan deryer, zot pe dir, be, hold on en pti moman, be sa pa sorti Sesel, sa bezwen sorti, in travel lanmer pour ariv isi, avan ler ki in ateri, in poz lanmenm, i pa pe al pli lwen ki sa. Yes, definitivman, parler nou an plen mer, nou annan en kantite keksoz, e parey mon pou dir, i en two-way street, akoz nou annan de kalite letan Sesel, e i annan van swet avek van norwa, e i annan salte ki sorti kot nou, wi, ki al land dan lezot pei, lezot kontinan, wi, e i annan salte ki pe sorti dan lezot kontinan pe vin end up kot nou. E mon krwar i en keksoz ki i pa en problenm lokal, i en problenm mondyal ki fodre nou tou, sanmenm parey mon pe dir, kot nou kapab pran nou responsabilite e nou serye ek sa campaign ki nou pou bouz forward avek, ki nou kapab ede pour nou sey minimize, nou, as long ki bann zenn ki pe monte par deryer nou i kapab elimin sa. Ledikasyon i kle dan tou devlopman en proze ousinon en nasyon. Eski zot santi zot konman bann zenn ki pe pran sa responsabilite pour netwaye, eski zot santi ledikasyon napa ase isi Sesel ousinon i annan ase, me parfwa personn pa pe fatig zot avek? Mon pou dir, i annan li. Pour i annan, i annan. Me selman parler nou menm, nou, mon krwar dimoun ki careless, nou plito esper toultan dernyen letan ler keksoz in grav pour nou konmans fer keksoz. Be parey la nou pe dir zot, nou war sitiasyon delo sale e nou fini konmans raise sa red flag, mon kapab dir ki nou bezwen konmans la. Ou konpran? Akoz nou pa pou kapab les li drag plis letan akoz nou depan lo touris. Wi. E bon pe nou touris i vin Sesel, pourkwa? Pour nou delo sale. So nou delo sale i source of nou dipen, mon kapab dir, e mon krwar nou bezwen konmans fer keksoz. Sours nou dipen, lanmer, nou konnen nou annan bann diferan lespes maren ki nou konsonmen isi konman Seselwa, nou viv e depan, lamazorite nou ladyet kotidyen i sorti dan lanmer. Eski sa petet, mon pa konnen si zot anvi reponn, mon konnen zot pa tro bann expert dan sa domenn, me selman zot in travay ladan, zot vwar li toulezour. To a certain extent, zot bann expert pour konpran en pti pe sa bann problenm ki pe arive. Eski sa bann salte i pe andomaz en pti pe bann lespes ki zot pe war i diminyen, i annan bann diformite dan bann lespes, eski petet sa kantite ki zot ti pe lapes avan in redwir, en pti pe lo sa parkour? Nou pa pou dir i a pe disturb nou. Nou napa laprev syantifik. Wi. Me selman mon pou kapab dir ou sa ki nou'n war, nou'n war bann pwason pe sey feed lo sa bann keksoz. Konparezon, nou ti anmas en batri, wi, nou ti pe sey filme li, be nou, ou konnen ler ou pe vin obor pwason, zot sort of taye akoz nou lekipman ki nou pe servi, i sort of push zot away. Me selman ou kapab war zot vizyelman ki zot pe sey manz lo la. Ou konpran? Be sa, mon pa krwar si i en bon keksoz sa. Plastik, anefe. Parey dan nou parkour, mon kapab dir, nou'n pas dan ta leksperyans e nou'n sote above 2000 dives pandan sa bann parkour ki nou'n fer. E toulezour, konmsi kanmenm enn ou de ou war polisyon kot i ete, nou'n menm deza lapes en pwason ki annan plastik dan son vant. So, i pa pou al viv plis ki sa, i pe al mor. So, polisyon i partou, a float dan lanmer, e sa i vin en problenm kot nou pa kapab zis zet sa salte pour nou kapab, an krwayan ki i en keksoz normal, e parey nou pe get bann pwason kot pe feed lo sa bann keksoz, nou pa konnen ki feray, batri pe rann dan delo sale, e nou pe lapes sa pwason, kot nou pe fer sa polisyon, nou pe manze, nou pa konnen ki lefe advers i pe fer lo nou lekor. Mon annan en kestyon, annefe, ki'n antre, eski salte i plis pre ek lakot ousinon pli lwen ek lakot? Ki, dapre zot traze ki zot pe fer, zot proze ki pe fer. Eski zot pe war plis salte, annefe, zot toulede kote, lo lakot, zot al dan kannal, parey nou dir. Kote ki annan plis salte, pli pre ek later ousinon pli lwen? Le pwen, pour ler ou dir salte, toulede still i pa akseptab. Me selman, lwen avek lakot, i en pti pe minim, me selman pre avek lakot, i fer per. E an se moman, zot proze, kote zot pe fer, ki bann rezyon zot pe targete avek sa Ocean Cleanup Project? Well, nou proze i tonm dan trwa faz. Premye faz i Providence, lo High Reef Providence ki tonm an deor landfill, avek lapas Cascade ziska dan lapas Eden. E so far nou'n ariv trwa kar sa bout landrwa e it's alarming. I annan salte ki nou pa ankor kapab retire. E nou dezyenm faz proze i devan Perseverance. Apre nou trwazyenm faz i tonm Glacis avek Bel Ombre, en pti gin avek Beau Vallon lo son reef. E nou'n swazir sa trwa landrwa akoz i annan plis aktivite bato ki pe antre sorti, mouye, bann peser ki pe lapes, touris. Nou pa pou kapab blanm zis peser. An zeneral, i annan yacht, i annan bato ki annan al fer plezir. It's really alarming, i fer per tou, akoz i annan peser pe lapes sa pwason la menm la, kot nou pe retir sa salte. E i pe vann avek konsonmater e nou pe servi sanmenm sa, i danzere e ki pour nou menm, nou annan en pasyon pour delo sale, i fer per konmsi pour nou war ki mannyer nou labita pe ganny detri konmsi par aksyon imen. Marcus, mon konnen zot pe fer sa proze, i en proze ki'n ganny en grant atraver SeyCCAT. Petet si ou kapab koz en pti pe lo sa prosedir ki zot in pas ladan pour apply sa grant, parey nou dir, pour sa proze. Ki en pti pe sa parkour zot in pas ladan? Well, sa parkour i pa'n fasil, mon kapab dir, in en pe difisil, atraver ki mannyer nou pe travay, e sa proze in vin dan nou lide, nou'n al forward li devan, nou ganny dimoun pour ekrir nou proze, Philippa Thompson, e she's been really helpful, e nou ganny kantite sipor avek kantite dimoun, like Oliver Bastienne, e osi Two Bookers, ki'n pous nou par deryer, nou ganny ta setbacks, akoz it was the first project konmsi pour nou kapab fer li, nou pa'n anvi zis fer li en one-off, as in zis sote, nou netwaye. Nou'n anvi netwaye, restore, kolekte data. I en pe parey letan nou pe travay lo lanmer, nou fer sea cucumber. E sa lide i pa'n fasil, e pandan bann letan ki COVID in antre, i pa'n fasil, nou bezwen reamann bann protocols, lalwa, health procedures, risk. In vreman difisil, en, selman at the end of the day, nou very happy ki nou'n kapab launch e konmans sa proze, e nou pare pour nou kapab sansibiliz dimoun e bann dimoun piblik ki pe ekoute ozordi. Nou ti a kontan ki zot pare pour ed nou, any company, anything, any sponsors ki pare kapab ed nou avek okenn sansibilizasyon, it will be really helpful pour nou kapab sansibiliz Kreol, lokal e osi aletranze, touris, pour nou kapab... E ler ou nonm sansibilizasyon, nou pou retourn en pti pe apre lo proze li menm li. E sansibilizasyon, ler ou pe dir mwan sansibilizasyon, an ki bann kalite lenformasyon ki zot pe mazin pas avek manm piblik pour vreman clock in, parey nou dir, ki sa i larealite anba lanmer, pour bann ki petet i naz lo sirfas, i pa pe vwar sa ta chaos, parey nou dir, anba, ou sinon bann dimoun ki pe asize dan lakour, ki pe mazinen, zot, tanto mon pou tir mon pti karang, mon whatever, mon zob pour mon manze. Me zot pa pe realize ki sa bann lespes pe ganny an danze, andomaze avek bann polisyon ki dan lanmer. Well, sansibilizasyon i en pwen ki form, en pwen for ki form par nou proze. E parey, nou'n anvi al dan lekol, e since ki i annan sa sitiasyon COVID, nou'n sey sanz taktik en pe pour nou kapab servi li en pe lo medya sosyal. E eski zot annan en paz lo medya sosyal? Yes, we are actually have one website, Ocean Cleanup Project. OK. E nou pe sansibiliz marmay en pe, akoz parey letan ou pou ale pour dan en studio, dan en landrwa pour eksplik marmay, zis koze, nou anvi sansibiliz zot ek videos, portre ki nou'n kolekte while nou pe fer bann practical works. Wi. E nou anvizaze, annan bokou dimoun, bokou dimoun pe vini pour ede, i pare pour vin give nou en backup pour, like, vin help nou pour fer sa proze an plen men ansanm ek nou. E nou pare pour ekspekte anybody who needs. Anefe, mon annan en teks ki'n antre ki dir, la dan letan vakans, si i annan zanfan ki konn dive, pos segonder ou sinon segonder ki konn dive, eski zot pare pour pran bann volonter pour ed zot pour fer bann netwayaz? Well, nou pa ti a mind nou. Me selman parey pour le moman, sa bato ki nou pe servi, i pa kapab accommodate bokou dimoun. Ok. Sanmenm sa ki parey Marcus pe dir. Si i annan dimoun ki petet ou annan bato, ou anvi ed nou, ou anvi sponsor nou, nou kapab, nou welcome sa idea. Si nou ganny nou en pli gro vessel, mon mazinen i kapab pran plis dimoun e nou ganny plis lanmen, e pour nou toultan i en plus. Eski zot konman sa group, eski i annan lezot bann partners ki zot parey ou dir, zot pe rod sponsor, pe rod led, pa menm an term larzan, me an term servis? Eski i annan bann NGOs, petet ki annan menm, nou konnen i annan bokou NGO ki pe fer bann proze avek lanmer. Eski zot in rankontre bann NGOs ki zot kapab diskit avek pour gete, eski zot anvi zwenn zot, Ocean Clean Up, pour partner avek zot pour fer sa proze mars en pti pe pli byen? Yes, definitely nou pe, la parey la nou fek konmans lanse avek sa progranm sansibilizasyon. E nou ganny en gran help avek bokou dimoun, like Faisal Naiken, in ed nou pour, in forward nou avek marketing guru pour kapab promot en pe nou sansibilizasyon pour fer li en pe bouz en pe pli devan. E pour nou kapab call out bann NGOs, e bann dimoun dan okenn companies, schools, any place, lokalman or internationally, ki kapab help out to give a better helping hand, parey Dominic pe dir. Wi. Apre, parey led, en ta dimoun i panse pour dir led, petet i bezwen keksoz ki finansyel ouswa fodre en aksyon. Zis par pran enn nou sticker, ou met kot ou, e ler en dimoun i vini demann avek ou kwa sa, ou dir be sa Ocean Clean Up Project, ou eksplik li. Le moman ki ou eksplik en dimoun, i ok, en lot dimoun i eksplik en dimoun, i ale, i ale, i ale koumsa, e koumsa ki nou le i marse akoz. E sa, i bon ki ou'n mansyonn sticker, Dominic, kote ki dimoun i kapab ganny sa bann stickers? Avek nou menm, personnelman, si zot kapab pran kontak avek nou, nou kapab hand zot out, yeah. Eski zot annan nimero kontak ki petet dimoun i kapab kontakte zot pour ganny akse avek lenformasyon? Petet i annan en potential sponsor, ou sinon en dimoun ki anvi enn sa bann stickers, ou sinon en dimoun ki anvi partisipe, parey nou dir, volonter, pour ede dan zot proze. Ki petet nimero kontak ki dimoun i kapab kontakte? Yes, 5461 54. Ok. Sa mon nimero. 546154. Yes. 2546154. Sa i nimero ki kapab ganny kontak avek ou, Marcus. Nou koz en pti pe lo, nou fer en pwen sorti lo kote koleksyon data pour sa proze li menm, li par anmas salte. Ki en pti pe bann data ki zot pe anmase e ki zot fer avek sa bann data ler zot pe anmase sa bann salte? Well, parey nou proze, i parey annan dimoun i pou dir zis nou pe ale, nou pe anmas salte. Wi. Sanmenm sa ki mon elabor en pe lo la. It's a very precise ki mannyer nou pe travay. Nou pe travay li par 10 meter square. Ok. E nou pe kouver en gran bout landrwa e an servan nou skills ki nou'n anmase pandan 15 an dan Sea Cucumber. E nou pe anmas sa bann data egzakteman kote nou pe anmas serten kantite salte, kote nou pe anmas li, kalite salte. Sa vedir pe fer bann mapping osi, tou zot pe fer la, en? Yes. Ok. E it's very precise and parey ou pou konnen, parey i annan serten salte ki nou'n anmase dan serten grid, ou pou konnen si peser, si en bato leisure. Ok. E kwa ki diferans? Kwa ki fer ou realize, ok, sa pa peser, sa i bezwen en yacht ouswa en cruise ship? Well, parey, ou pa pou ekspekte en peser pe al lapes avek lalkol, e boutey diven, boutey whisky, e sa ou pou konnen deswit, otomatikman i pou vini either leisure boat or commercial ki pe fer tourist guide or anything. Peser, ou konnen, i diferans, ou kapab war en kaze, en lank ki'n kase, laliny lapes, en bout diplon, lanmson. Konmsi ou war kote ki diferans i annan bann seksyon ki letan nou pe pase, ki nou bezwen hold up for a minute or do another dive lo sa site pour nou kapab clear the place. Akoz nou, parey nou dir, nou pa anvi zis netway en one-off, fer li fini konmsi la, nou netway sa landrwa, nou pe ale. Nou fer li once clean up, prop, nou kit landrwa prop akoz it's about restoration also. It's not about just cleaning. Ler ou dir restoration, ki kalite restoration nou pe koz lo la, Marcus? Well, parey bann restoration, parey nou pe pase dan bann landrwa, i annan koray, ki annan ta lakord ladan, e nou pe vin tir sa bann pwason. Once ki ou pe tire, apre nou kapab vini fer en lot dive lo sa landrwa, ou war pwason i konmans antre. I konmans antre, e i annan bann koray ki kekfwa in ganny tangle, in kase, i annan lank ladan. E nou anvi kot nou anmas sa bann data, e demen nou kapab repase, nou konnen the exact spot, nou konnen pour dir la, i annan koray in kraze, e ti a byen pour nou kapab restore sa landrwa. Bon, en kestyon ase enteresan, ki apre mon pou retourn avek en lot mon kestyon. Sezon plonze pour Barbara pe al ouver very soon. Ki mannyer zot pe kontinyen, ki mannyer zot pe mentenir sa balans pour kapab kontinyen zot proze ki zot annan la avek SeyCCAT e osi zot travay Barbara? Well, parey la, i annan 3 mwan practical e nou deza antre, i reste nou 1 mwan edmi. E nou, nou pare pour nou pe anmas tou sa data. Since ki nou pe ganny sa sitiasyon COVID and in the fund of SeyCCAT, sa fund ki nou ti'n demande, nou ti bezwen cut li down. E pandan letan sezon pou ouver, nou pou annan 3 mwan par devan nou. E pour sansibilizasyon, e nou fini pe konmans knock doors from schools. E from, nou pou fer nou trip lo lanmer, akoz it's still part of the project. Akoz nou kapab sansibiliz 25 licenses anba Barbara pour kapab kolekte zot salte pour antre avek ater, e nou annan bann levidans ki nou anmas osi sa bann data kot nou separ salte plastik, tou salte ki nou annan avek, e salte ki nou pe anmase tou, while nou deor, letan nou pe travay. Savedir pe enkorpor zot proze SeyCCAT ansanm avek zot travay Barbara. Savedir pe al en pti pe pli lwen la, en? Yes. Ki kantite pli lwen nou pe koz lo la, ler nou pe koz lo travay Barbara la? Pa pe demann zot spot. Mon konnen konman bann maren, i annan bann pozisyon kle ki zot pa devwal zot pozisyon, kot zot ale, kot zot koray, kot zot anmas zot Barbara. Me petet en pti pe, ki distans avek later zot pe ale la, nou pe koze? Well, letan nou pe koz distans ek later, nou pa war Mahé. Wi. Letan nou pe koz Plato Mahé, Jean Mirant, e i annan ankor bann lezot landrwa dan zil ki i vreman lwen. Letan nou pe koz Coëtivy, Île Plate, Plato Mahé nou konn antye, upside down, Jean Mirant osi nou konn upside down. E i en keksoz ki mon war kot bann plonzer Barbara avek sa lasosyasyon ki nou ti'n ouver, i vreman helpful. E zot Eski i annan bann share lenformasyon, Dominique, Marcus, Dominique, petet, eski zot, konman lasosyasyon, bann plonzer Barbara, eski zot share lenformasyon pour dir, be, mon anmas tan kantite, eski zot konn lenformasyon kanmarad, ou'n anmas tel kantite pour sa sezon, tan kantite mon'n anmase pour sa letan ki mon'n ale, en plonze, or eski zot dyaloge pour fer sir ki tou dimoun i lo menm paz, soustenabilite Barbara i la, nou fer sir ki nou pa pe overstep, ki nou pe fer vwaz parey nou dir? Non. Definitivman. Definitivman. I annan serten lenformasyon ki nou share, i annan serten ki ou kit pour ou. Wi. Parey kot ou travay, ou pa pou kapab dir en dimoun kot ou travay. Wi. Me selman ou kapab dir li rezon ki ou pe travay. Prezan li, letan i vini, li menm li, i ava fer son homework, li, ou konpran. Apre bann keksoz parey safety, pour anmas salte, parey nou pe dir, sa bann keksoz koumsa, nou reste lo menm laliny toultan, nou kontan ed kanmarad, parey nou pous kanmarad, ou kapab dir. Wi, donk, bokou fwa ou refer sorti sa pwen koleksyon data. Ler ou kolekte tou sa bann lenformasyon, ou fer sa mapping, parey ou dir, i annan bann grids ki ou kapab dir, sa i bann maren lwazir, sa i bann maren artizanal. Petet kestyon ki mon pou demann ou, ki lorganizasyon ki zot pe donn sa data avek, e ki kolaborasyon zot annan ansanm avek kanmarad? Well, parey anba sa proze avek SeyCCAT, SeyCCAT pou annan full information of the datas. And i parey sa proze, sanmenm nou'n asiz en kantite letan, nou'n asize, nou'n mazin lo la. It's not just about ocean cleanup. Wi. It's about konmsi nou pe vin restore, nou pe vin refer landrwa, e i annan landrwa ki ankor zoli, i annan landrwa ki pa ankor zanmen ganny dekouver, ki pa ankor zanmen laglan, ki nou pe pare pour share sa bann landrwa ki demen nou kapab ganny en tourism advantage from it, e since la ki nou dan sa sitiasyon COVID ki kapab ede pour pous nou lekonomi en pe pli devan, si parey kot Barbara i lo sa soutenabilite, e ki nou kapab annan en balans dan tou keksoz, ki nou kapab ede dan, ek sa bann data pour fer lezot keksoz avek. Bon, e an vi ki zot annan zot website, eski, mon konnen ou'n dir koumsa SeyCCAT i annan tou drwa lo sa bann lenformasyon ki zot pe anmase, eski zot kapab, zot menm, zot personnelman, eski lagreman par SeyCCAT i allow zot pour zot pran sa bann lenformasyon, met lo zot website, pour petet bann zanfan? Nou konnen bokou fwa bann etidyan liniversite i servi bann data, bann lenformasyon ki ganny kolekte isi Sesel pour zot bann proze liniversite, zot bann thesis. So petet kestyon ki mon pou demann ou, eski zot pe mete sa bann lenformasyon lo zot website, eski zot pou mete, eski zot pou travay avek bann diferan minister, tel konman Blue Economy, lanvironnman, eski sa i bann minister ki zot kapab travay avek, ou sinon zot annan zis drwa pour travay avek SeyCCAT atraver sa proze? Well, parey sa proze nou pe knock doors, and nou'n al vwar Minis Ferrari avek Blue Economy, e they are really helpful, and zot pare pour zot travay avek nou, e nou osi pour nou travay ek zot. E i annan lenformasyon ki en pe sansib, e parey lo nou website, nou pou share en kantite pour nou kapab donn vizibilite, e parey ou'n dir taler, pour nou kapab annan sa bann NGOs ki pou pare pour ede, pour kapab pous sa proze en pe pli o. E pa zis nou proze, e osi parey proze Aldabra, lezot proze ki pou antre, konmsi pour kapab ede pour fasilite en pe travay pour nou kapab bouz en pe pli devan, pour kapab help fight against pollution. Ok, nou pran en pti poz. Of course, nou annan bokou bann video ki nou anvi share avek zot. Nou pou pran en pti poz, apre nou annan nou trwazyenm guest ki pou antre, nou pou dir, Dominique, eski ou annan okenn dernyen parol ki petet ou anvi share avan ler ou kit, ou sed laplas pour nou lot envite? Wi, mon ti a kontan dir avek bann dimoun, annou pran nou responsabilite. Delo sale i pa en dustbin. Delo sale i ed nou, i donn nou nou zourit, nou pwason, nou may, i donn nou tou nou keksoz. So, zis montre li en pe plis respe, e mon mazinen li osi tou i pou rann zot back ankor. Mersi. Dominique, mersi pour zwenn nou, e nou pran en pti poz pour nou retournen, pour nou rankontre nou trwazyenm guest pour ozordi bomaten, nou topik konversasyon. Nimero pour text, parey nou dir, nou ankouraz ou pour form par nou konversasyon, BZS 251 01 70, ou sinon, ou kapab 252 01 70, ou sinon, ou kapab donn en pti call lo 428 97 64 pour bomaten. E nou pran poz, e ler nou retournen, nou rankontre Mervyn, ki pou osi form par Ocean Cleanup Project. Nou kontinyen nou topik konversasyon pour ozordi bomaten, e zisteman, parey mon dir, nou annan nou trwazyenm envite ki nou pou entrodwir dan sa enn konversasyon, e nou pe koz lo Ocean Cleanup Project, en proze ki'n ganny grant avek SeyCCAT, e sa i annan, parey nou'n dir, nou rankontre Dominique Delermont bomaten, nou osi rankontre Marcus Cat, e set fwa si la nou pou rankontre Mervyn Cedras. Mervyn, bonzour, konman sa va? Bonzour. Nou konmans konversasyon menm oner, annefe ou dezyenm, trwazyenm dimoun ki enkli manm de sa proze. Mervyn, petet ou, ki ou kontribisyon dan sa enn proze? Mon Mervyn Cedras, mon pe reprezant Two Bookers Digital Platform for Activities in Seychelles, en based international company based in Germany. Wi. So, nou specialize dan diferan aktivite ki annan pour fer ek tourism Sesel. Ok. So, mon pe siport Marcus avek Dominique dan sa proze. Mon sa dimoun ki pe siport zot mantalman. Ok. Mantalman for dan sa proze. E ou en dimoun osi ki travay bokou avek lanmer, parey nou dir, ou lo kote Marcus, mon konnen zot, nou koz bokou lo zot proze, lo menm, lo kote sa proze li menm li, Mervyn, eski ou osi ou al lo lanmer avek zot, eski ou osi ou form par lekip ler pe al plonze, eski ou osi ou'n ganny sans pour ou petet vwar en pti pe lenpak ki bann salte pe fer dan nou losean? 100%, nou, depi konmansman, depi, parey zot in dir, nou annan 15 an, non, si nou annan 15 an ansanm. Yeah. Nou annan 15 an ansanm, so from way back, the idea in vini, e mon full time deryer zot, e mon al lo lanmer ek zot, nou'n ekrir proze ansanm, so tou keksoz nou'n fer ansanm, e mon al plonze, mon war tou sa bann dega ki pe ganny arive, mon la, mon pe war, so. Par kont, nou koz en pti pe, nou retourn en pti pe lo en pwen ki ou'n fer sorti pli boner, ou'n koz lo bann grids ki zot fer, parey zot, ou dir, i annan serten kantite met kare ki zot travay lo la, e zot fer mapping pour konnen tel kantite, ki kalite salte ki vini, ki kalite, ou kapab, to a certain extent, idantifye lekel sa bann dimoun ki koupab pour sa bann tel polisyon ki zot pe fer. Annou koz en pti pe, en pwen ki ou'n fer sorti, se i annan bann bwato lwazir ki pe sali nou lanmer, parey nou dir, zot pe zet salte dan nou lanmer. Eski i annan okenn lalwa, okenn keksoz ki an plas ki fer ki sa bann dimoun ki pe fer sa bann tel aksyon i ganny pinisyon par lalwa? Well, parey Kaptenn Valmont ti fer resorti, i annan lalwa, MARPOL, e i en pe plis enternasyonal, i pa ankor sitan ganny entegre Mahé. E parey dan nou proze, i annan en bout kot nou pou bezwen kolabor avek SFA e osi SMSA pour kapab met en regilasyon ki en pe sever. Mon kapab dir fodre i vin en pe sever akoz nou pa pou kapab kontinyen sa kalite aksyon. Akoz i pa zoli. Nou, i zis en legzanp parey, nou pe asize kot ou, ou pa kapab zis zet salte andan se ou. Ou bezwen kit kot ou prop e nou konmans pran responsabilite partou dan nou dan lanmer e osi letan nou al en pti letan detann lo delo sale akoz i kot nou pe ganny nou reveni ekonomik from tourism e osi fisheries. Mon annan en text ki'n antre, bonzour Sylvie, mon vreman apresye travay sa trwa zenn e sirtou mon kouzen Mervyn ki en dimoun ki tre, tre enpresyonan e determinen pour achieve son goal. Big up pour zot tou. E sa i sorti kot Davis, ki pe donn zot en pti pe sipor. Nou'n koz en pti pe lo bann partenarya ki zot pe fer, ou'n koz lo tour bookers ki pe partisipe. Eski i annan lezot bann dimoun ki, parey nou dir, ki zot anvizaze targete, apard bann NGOs, apard bann sekter prive, pe de lot kote enternasyonal, eski i annan bann lorganizasyon ki zot pe travay avek, ki zot anvizaze travay avek, ki zot anvi travay avek, pour ed zot dan sa proze? Oh, Mervyn, ok. Mervyn, konmsi ou ava ouver seksyon PR, en? Wi. Mon krwar sa mon'n gifted lo la. Sylvie, sa proze, petet Seselwa pa ankor konnen, sa proze in ganny swazir parmi 70 proze. Wi. Parmi 70 proze Sesel, mon krwar Sesel swa lemonn, par the famous icon lady, Sylvia Earle, dan son dernyen, son documentary ki'n fer, ki ti sponsor by Rolex and powered by National Geographic, nou proze i feature dan sa dokimanter Sylvia Earle. So, sa proze, en proze ki i en lanbasad, nou en lanbasader pour Sesel, letan ou pe gete, nou en lanbasader pour SeyCCAT, nou en lanbasader pour Blue Economy. So, i en proze ki pe vreman ganny gete dan lemonn antye, ki lo, zot pe get sa proze vreman serye, konmsi. I annan bokou dimoun i dir ki parfwa, dezole pour dir, nou annan bokou koze, all talk from the authorities, wi nou pou siport ou, wi nou pou isi, wi nou pou laba. Zoli, zoli parol, but when it comes to doing actions, parey la nou war, nou still, dezole, en pti pe defayans lo kote lalwa pour ranforsi, pour fer sir ki bann dimoun ki pe vini an deor, ouswa menm isi menm, ki pe antre dan nou lanmer, pa polye nou lanmer. Nou pran en legzanp, cruise ships i ganny konsidere konman enn bann pli gran politer lanmer, parey nou dir, zot zet tou keksoz dan delo. Kestyon se, eski zot pe ganny bann menm sitiasyon kot petet i annan bokou pe dir, wi, nou pou travay avek zot, lo parol, but when it comes to action, aksyon pa pe ganny pran? Wi, parey, pour le moman la, nou pe konmans knock down some doors pour nou kapab amelyor en pe lo sa bann size. E parey ou konnen, anba MARPOL, sa proze letan ou get li an zeneral, i tonm en pti pe lo Annex 5, ki prevention from garbage pollution. E Nou, nou ti a kontan konmsi ki demen, sa proze letan nou fini avek, i pa en proze ki fini. I en continuous project ki nou kapab trap lanmen ansanm e meet avek bann zil, bann zil ki pres, e nou konmans li avek Sesel, e Praslin, La Digue, e nou anvi bouz lo Losean Endyen, e osi lemonn, pour nou kapab fer konpran ki nou pa kapab zis zet salte dan nou delo e think like it's okay. Wi. No, it's not okay. So we have to take our responsibilities. That's just like Dominic has said. I pa en bin. Wi. So nou bezwen pran nou responsabilite en kou nou konman Kreol, lo nou menm, nou pa esper bann lotorite pour vin met en lalwa ki apre nou bezwen swiv en lalwa. Nou konmans met nou pare, nou konmans anforsi dan nou menm, nou konmans ek nou. Akoz self-love i konmans ek ou avan pour nou kapab ofer. So, mon krwar bann lotorite ki pe ekoute ozordi bomaten, i ti a byen nou step up en pe ek sa bann keksoz, e mon pe lans en lapel avek tou dimoun osi tou, pour nou kapab met lanmen ansanm pour nou kapab fer sa travay en sikse. Avek tou grant, of course, i annan larzan ki vin avek. Petet kestyon ki nou kapab demann ou, se ki kantite larzan zot in gannyen atraver sa grant avek SeyCCAT e ki mannyer sa larzan pe ganny zere? Well, sa grant i annan 677 000 roupi. E letan nou break li down, i annan lekipman pour nou bann safety procedures e osi rental bato, rental boutey, loto, benzin, e i annan bokou bann lekipman teknik ki nou bezwen servi pour nou pa andomaz koray. Nou pa kapab, nou pe netwaye, selman nou pe andomaze. Sanmenm ki nou pe pran sitan bokou prekosyon kot si i annan bokou salte nou bezwen. So, i annan bann lekipman enportan ki nou pe servi ki nou bezwen prezerve osi tou. E parey lo kote sa breakdown, parey manze lazournen, i annan bokou keksoz ki i vin avek apre pour nou fer sansibilizasyon dan lekol, nou'n swazir primer, segonder, pos-segonder, e osi peser osi tou. E sanmenm sa ki nou anvi fer li, ki nou pe, si nou kapab ganny bann lakonpannyen, bann dimoun ki pe pare, pa neseserman i bezwen larzan, nou anvi, at least kanmenm si nou ti kapab ganny bann talk avek zot osi tou, akoz nou tou nou frekant lanmer, nou antoure ek delo sale. E sa larzan nou annan en lapey every month, so letan nou pou fini sa practical pour sansibilizasyon, nou pou annan zis en lapey, e sanmenm sa ki nou bezwen enplimant nou proze ansanm avek nou travay, ki anmenmtan nou pe travay, nou osi pe rann lakominote, pe rann Sesel en faver, kot nou pe netway nou delo, bann landrwa lwen kot, parey la lakot ki i annan lezot dimoun pa pe ganny sans arive, e nou ki pe dekouver sa bann site, e nou pe netway sa bann landrwa, nou pe kit li prop, e sa grant i pe ed nou avek pour nou kapab fer sa travay en sikse. Mon annan en kestyon ki'n antre, ki demande lo kote salte, zot pe kolekte sa bann salte, ki pe arive avek sa bann salte apre ki ler zot in fini kolekte? Sa bann salte nou pe met li la, nou pe separe, nou pe separ sa ki sipoze, feray, feray, boutey, boutey, lakord, lakord. Apre nou met li la, apre, akoz sa proze i al sitan lwen, Sylvie. I annan bann artis ki pou vini, imazinen ou, sa proze in ariv dan documentary of Sylvia Earle. Savedir, tou sa bann keksoz ki nou pe anmase la, i annan en value ki al avek. Demen artis i vini, i anvi fer en skilptir, swa i anvi fer en desen, i anvi pran en pe sa bann salte, i anvi, otomatikman son artwork i ganny en valer la. Ou ganny konpran mwan? So, i go beyond. Komersyal, mon war, wi, Marcus, wi. Parey, lo sa kote bann salte, nou anvi fer bokou sa ki nou kapab recycle, nou pou recycle. Wi. Pour li kapab vin en legzanp ki letan dimoun i gete ki i ganny en valer pour nou pa kapab fer polisyon. E nou'n ganny bokou led. Wi. I annan head teacher English River, Mister Steve Waro, e osi Faisal Naiken, ki pe ed nou ek sa bann sansibilizasyon, e Sir Steve in ed nou avek en first sansibilizasyon dan son lekol, before we even started the project. E i pare pour li ed nou pour kapab sey vin pour pik en pe bann salte, bann artetya, bann etidyan pour kapab resikle dan lekol, pour kapab fer keksoz ki i anmenn en heart of sansibilizasyon pour kapab ede pour nou kapab pas sa, yes. Oh, non, mon kontan zot in koz lo kote komersyal, e parey nou war, i annan bokou bann proze netway lanmer overseas, kot nou war bann laliny, bann lakord ki pe ganny anmase anba lanmer, i annan ki pe fer li bann jewelries pour vann, e sa larzan, anefe, i al anver sa proze, i self-sustainable, parey nou dir. Eski zot osi zot pe mazin lo, mon konnen Mervyn, ou annan lespri antreprener, eski i annan en bout kot zot pe mazin enkorpor en tel proze pour soutenir zot lekor, petet ki bouz zot delavan enternasyonal pour vann sa bann jewelries, ki petet i ava soutenir, travay avek en lokal, en artizan isi Sesel, eski zot anvizaze fer bann tel keksoz koumsa? Yeah, the idea is there. Lespri la li. Parey nou, mon annan lespri antreprener, me selman lavi ou pa kapab fer tou. Ou konpran, this is why en zenn i vini ek en lespri entrepreneurship, i vini, i apros nou, i anvi fer sa. So, nou pare pour nou siport li, nou pare pour nou provide li, si fodre netway sa bann salte, nou pare. So, me selman avek nou proze, nou anvi, nou proze, nou pe target vreman lemonn, Sesel, apre Losean Endyen, selman apre lemonn. Nou proze, nou anvi Sesel i vin sa hub. Sa hub, si ou anvi konnen ki mannyer ou anvi kit ou koray, ou reef prop, ou kontakte Sesel. So nou anvi konekte tou bann island state dan lemonn atraver nou proze. Nou anvi konekte sa proze sitan, sitan lwen. Ki i ava annan en zour, swa en semenn ki ava dedye par en Clean Up the World campaign. Nou konsantre lo later, me i ava annan en zour spesifik ki clean up reef. Konmsi i ava annan en World Clean Up Reef campaign, sa mon pa konnen ki mannyer nou pou apel li, me selman ki Sesel, i start Sesel, Sesel ki kickstart. Ki kickstart, swa senn laklos ki lemonn antye i gather, nou konmans sa campaign ansanm. All right, Marcus, eski ou annan okenn keksoz ou anvi azout lo la? Mon annan de trwa text ki'n antre, parey mon annan enn ki dir, "Bonzour Sylvie, mon pe ekout sa trwa garson depi granmaten, e mon krwar ki en bon proze ki zot pe fer, sapo pour zot, zot pe, akoz zet salte dan lanmer, i pou detri nou maren, e i vilen pour nou lendistri tourizm, me zot devret zet salte ki ganny, me ki zot pou fer avek sa bann salte, parey bann ki ganny zete dan larivyer, zot tou, zot al dan lanmer apre en serten letan." Sa sorti kot Suzy, mersi. Petet eski zot pe vwar bann, lo kote pa, zot dir lo resif la, kot devan, eski zot pe antre sa bout kot larivyer i konekte ek lanmer, eski zot annan dan zot grid ki zot in swazir pour netwaye? Well, parey kot nou grid i tonbe, i en pti pe lwen, akoz we are, parey nou dir, nou pe travay en pe precise. Kot nou, parey nou budget in ganny koupe en pe, prezan nou pe travay li precisely ki we are not missing the grid we are supposed to be cleaning. Wi. Akoz i vreman presiz. So, parey la kot nou pe donn lankourazman bann lezot zenn pour antre ansanm avek nou, vin ek zot proze, vin avek, if you want to give a helping hand, bring your project, move to SeyCCAT, e SeyCCAT i vreman apresye bann keksoz koumsa, e Blue Economy osi tou. E nou anvizaze pour pare pour ed zot osi pour zot kapab fer sa step ki, let's not sit back and wait. Make a step forward so you can do something for yourself and for Seychelles. Mon krwar nou, wi, Mervyn, ou annan bout pour azoute? Sylvie, depi lannen nou pe eseye nou. Depi lannen nou pe eseye. Selman la avek sa nouvo striktir pei ki an plas, finalman mon war pour dir, mon feel mon war, kekfwa, mon war keksoz pou bouz devan. Mon war dimoun ki serye. Serten minister nou ale, lipye pa pe trennen. Mon pe war lipye pe konmans aret trennen, konmsi zot mean business. Parey yer nou'n al kot Minister François-Ferrari, kot Fisheries. Once nou'n get laba, rode ki nou eksplik nou proze, vreman apresye en kantite. So, pour mwan, sa kalite apresyasyon ki'n donnen, in sorti vreman kot son leker, letan mon pe gete. Tou keksoz pe mars ansanm. Deswit in organiz nou avek son tim Blue Economy, bap, bap, antre dan meeting ek zot, nou'n angaze ek zot. So, zot osi zot in war nou, nou serye. nou osi nou azout zot serye. So, mon war, vreman mon war, sa proze ki nou pe fer in come at the right time. Mon krwar ki pei bezwen. E nou, dezole pour dir, nou pe ariv a lafen nou interview. Eski, nou konmans avek ou, Marcus, eski ou annan okenn dernyen parol ki ou anvi share avek bann dimoun ki pe ekout nou ozordi? Well, mesaz ki mon anvi pase, mon anvi fer li byen kler, e zis parey mon pou konmans avek lekol, Mr Steve Hoareau in donn en bon legzanp, e in vreman pare, mon pe koz avek bann head teachers, bann teachers e osi etidyan tou. Konmsi let's put hands together ki nou kapab ede ek sa sansibilizasyon pour kapab fer li successful, pour kapab teach nou bann student. E mon pa pe zis koz lo kote primary e secondary, mon osi pe koz lo kote post segonder osi, bann liniversite osi ki an plas. E nou anvi konmsi met lanmen ansanm pour nou kapab fer sa travay vin successful. E osi bann departman, as in nou pe koz labank, bann minister, e tou dimoun an zeneral Sesel, mon ti a kontan pe war ki nou kapab fer advertisement e osi met sa lanmen ansanm pour nou kapab bouz pli devan e ede pour nou kapab kit Sesel prop, pour nou kapab ganny sa tourism back e step back lo nou lipye pour nou kapab fight back sa COVID. Alright, lo sa not, Mervyn, mon pa krwar ou annan okenn keksoz pour azoute, vitman. Mon le remersi bann dimoun ki pe siport nou, spesyalman my company in Germany, Tour Bookers. So, mon vreman demann zot mersi, mon demann mersi pour tou bann, spesyalman bann dimoun La Rianga, Mont Saint-Louis, La Digue. So, donn nou, kontinyen donn nou sa sipor, vin par deryer nou, menm kot a kot nou, nou a tackle sa sitiasyon, nou a fer li vin pli byen, e gouvernman kontinyen fer sa bon travay ki zot pe fer. E lo sa not, pour ou ki'n swiv nou depi bomaten, depi 7 er, lo nou topik konversasyon, mon krwar, at the end of the day, nou tou nou annan nou konklizyon pour nou retire dan sa enn proze ki nou'n share avek ou. E pour ou osi ki pe ekout nou, ou pe al lo lans sa wikenn, ou pe al diverti kontan, ou pe al anmize avek lafanmir, me responsabilite apre tou, ou al lo lans avek tou bann keksoz, fer sir ki ou anmas ou salte e retourn avek dan lakour. Apre tou, responsabilite i konmans avek mwan, avek ou, avek nou tou, pour fer sir ki nou gard nou lanvironnman sen e sof e prop.